Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua yu eweta kana President William Ruto na minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩmanavangĩte kũũmĩsya, kũaa na kwananga mali ya ene nthĩ ma ĩlembeta ya Kĩĩmanĩ ĩvindanĩ ya maandamano ma Wakana mũvĩtu. Aineena kavindanĩ kala wakomana na atongoi ma ndũanĩ kuma Laikipia mũsyĩ kwake ũtũinĩ wa Wamunyoro kauntinĩ ya Nyeri, Gachagua ĩngĩ nĩwatũngĩa mũvea ene nthĩ nũndũ wa kũlea kwĩkũnĩa na maandamano asu. Charles Kĩtavi nũkũtũelesya. Mĩthenya ĩlĩ ĩtina wa maandamano ma kũlilikana amũika ala matiwi nĩ thayũ nthĩnĩ wa maandamano ma kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024, Kasongo angaishwe asiangaishwe. Yu mũtongoi wa kĩama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwaweta kana President William Ruto na minista wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen manaĩ na mũvango mũthũku mũno kwa ene nthĩ ma Mount Kenya. Vaa Gachagua aitũngĩa ene nthĩ mũvea nũndũ wa kũmwĩthukĩĩsya na kũlea kũthi maandamanonĩ asu. Huyu William Ruto na Kipchumba Murkomen walikuwa wamepangia sisi vibaya sana. Walikuwa wamepanga karibu watu 10,000 wauawe hapa mlimani. Walikuwa wametaka kuharibu biashara zetu zote, ati ndio sisi tumuinamie, tuinue mkono, ati ndio jamii niketishe chini iniambie, Rigathi, huyu Ruto atatumaliza kama jamii. Wachana na yeye, aendelee miaka ingine 5. Hiyo maneno yote ilipangwa na Moses Kuria, Mwangi Kiunjuri na Kimani Ichung'wa, William Ruto, Kithure Kindiki and Kipchumba Murkomen. Pongeze maofisa ya polisi ambaye waliniambia siri ya ile maneno tumepangiwa. Nataka nishukuru civil servants, waliniambia ile pesa ilitolewa milioni 200 ya kulipa wahuni ya kuja kuhangaisha jamii ya Mlima Kenya. Watu wengine walijaribu kuniingilia, "Oh, Rigathi, kwa nini hapana enda kwa barabara, wewe ni muoga?" Mimi si muoga, kila mtu najua. Siwezi peleka watu yangu kwa kifo. Mimi nitakuwa ni mjinga. Sisi tuko na nafasi ya kutoa huyu mtu mwaka ujao kupitia kura. Sasa tukikufa tutamtoa namna gani? Sisi watu ya mlima ndio tulimweka William Ruto akakuwa rais. Sisi ndio tutamuondoa tukisaidiana na Wakenya wengine. Aineenea mũsyĩ kwake kĩsionĩ kya Wamunyoro kavindanĩ kala ĩkomanĩte na atongoi ma ndũanĩ kuma kaunti ya Laikipia, Gachagua ĩngĩ nĩwamũtũla mũtĩ President William Ruto aimũkonany'a na kũtũma volisi kũvĩvya viasala sya ene nthĩ sokonĩ wa Gĩkomba mũsyĩnĩ wa Ilovi. Amechoma hiyo soko, ametuma askari wamechoma hiyo soko. Na wale watu targeted ni jamii ya mlima na Wakamba. Ati kwa sababu tumeshikana na Wakamba. Sasa watu ya Gikomba wameumia, wamehangaika. Mpaka wa leo hakuna mtu ameenda kuwasaidia. Mali yao imeisha. Kwa hivyo watu wangu, it is very urgent. Tujipange vizuri vile tutatoa huyu mtu next year. Kwa sababu tusipofanya hivyo, Kenya itakuwa na shida. Ametumia Murkomen kulete goons ndio wanatawala Kenya. Nchi nzuri aliwachiwa na Uhuru Kenyatta. Bila matatizo, kulikuwa na usalama. Tukubaliane, tutoe one single presidential candidate ya kufukuza William Ruto aende nyumbani. Ĩngĩ, mũnini wa president wa tene nĩwamũkany'a Ruto kana aendeea kũlwany'a nduthi na kũvalaany'a mũuo wa nthĩ, akatavya Akenya maeke kumya koti. Huyu William Ruto akiendelea kuhangaisha sisi na vita, akiendelea kulete fujo na kuua watu, sisi hatutapigana yeye na fujo. Mimi nitatoa agizo katika Jamhuri ya Kenya, Wakenya wasimamishe kulipa kodi mpaka William Ruto akuwe na adabu. Ako pale NTSA, ameleta kampuni yake na mtoto wake ambaye ndiye itakuwa naokota pesa. Amesema ati magari yote ya mwaka 4 ati ipelekwe inspection, kila mtu alipe 20,000. Hiyo ni zaidi ya shilingi bilioni 10 ambaye William Ruto anataka ya kufanya siasa. Mtu yeyote asikubali kupeleka gari yake inspection na kutoa pesa kwa William Ruto. Ndi livoti ya vilingi wa Movoo Mũtongoi TV, nĩtawa Charles Kĩtavi.